Update haini hai, by election Chongmari 2022. Election Commission of India official website ni simi update norokni thani toboi phai phikha. 6 Agartala achokthaio 8 round paijak, aroni bo final round paijak. Congress makha 17,241, 3202 bai kwplai wngwi tongo tabok jora. 3202 bai agogwi tongo Congress ni bachanai Sudip Rai Barman. BJP makha 6 Agartala o 14,039, 14,039. CPIM makha 6736, Agartala, 6 Agartala achokthaio. Trinamool Congress makha 830, 3202 bai kwplai wngwi tongo tabok jora Congress final round paimani ulo 6 Agartala o. Haini hai 57 Jubraj Nagar 8 round paijak, aroni obo haino BJP 18,381, CPM 14,061, Congress 1418, Trinamool Congress 1073. Surma o tabok jora second round kho, taisi phano norokno phunukmani, swkangni video o norokno phunukmani updates, Tipra Motha 1737. Tipra Motha 1737 tabok jora, BJP 4457 second round jora, 46 Surma o. 8 Town Bordowali 7 round paijak, Congress 9489, BJP 14,675, CPIM 2793, Trinamool Congress 833. 8 Town Bordowali o tabok jora update 7 round paijak, 8 round running wngwi tongo, teibo updates mana bagwi naiwi tongdi iNews.